Ma loodan, et kõik lapsed on nüüd leidnud koha juba teleka ette, sest et täna on põhjust vaadata Ela hästi saadet just enne magama minekut, kuna minuga on täna muinasjutuvestja ja koolitaja üks eriline haldus. Tema nimi on Erki Kaikonen. Tervist, rõõm olla teiega. Erki, me ennem sinuga kaadri taga natuke jõudsime rääkida, et nii oluline on see, mis lugu inimene endale iseendast räägib. Ma tahaks natuke teada, et mis lugu sa endale räägid? Minu arust on see tõesti väga oluline, et kui ma olen süvenenud kogu sellesse lugude vestmismaailma, siis paratamatult olen ma jõudnud välja sinna, et kõige esimene lugu, mis mõtestab kõik meie suhted, on meie enda mina lugu. Ja see mina lugu, ta ei ole selline objektiivne asi, kuigi meile võib tunduda, ja see on niisugune pikem jutt, et seda nähtavaks teha. Aga oluline on teadvustada, kuidas me ennast jutustame, kuidas me ennast näeme. Ja mingil hetkel mina jõudsin isegi sellisesse väärtuslikku kohta, et ei pea ennast kogu jutustama. Tõsi? Ja, aga kui sa küsid, et kuidas ma ennast jutustan, siis nagu võib-olla paljud inimesed, paljud sõbrad tunnevad, et loodus on väga oluline ja mina jutustan või näen ennast sisemiselt selle inimesena, kes armastab väga aega veeta looduses. Lood on kõige parem viis tagamaks selle, et inimestele see mingisugune mõte või õpetus või taipamine jääks meelde, sest on niisugune terviknarratiiv ja looga alati inimene samastub. Ta samastub selle peategelasega. Aga mismoodi sa nagu satud enda lugude sisse? Sellega on nagu põnev lugu, vaata, see on seesama asi, et ma maast madalast mõistsin seda läbi kogemuse, et kui sa küsid, siis antakse. Nii on, suur müsteerium. Ja kui teadlased ütlevad, et suur müsteerium pole ette nähtud ära seletamiseks, sellepärast, et see on suur müsteerium. Aga tõesti, nad tulevad. Ja Indias oli väga näide, kuidas ma läksin üsna oma India 6-nädalase reisi lõpupoole. Mõtlesin, et vaata huvitav, et nagu ei tulegi ühte lugu kuskilt. Ja siis läksin ühte restorani sööma ja seal oli hästi palju inimesi Imaala eelmäestikus Kangese jõe ääres, kus Kangese jõgi veel puhas on, juhstiku vesi jookseb sisse, siuke jahe mõnus ujumas käia. Väljas on 38 kraadi näiteks. Ja läksin sinna sööma ja vaatan, et kõik lauad on täis, ühes kohas on 2 kohta ja läksin küsisin, kas ma võin istuda sinna. Ja seal istus üks eurooplased, meie mõistes India kontekstis vaadatuna. Ja muidugi nad pakkusid mulle istet ja siis hakkasime vestlema, sest välismaalased alati seal vestlevad omavahel, see on ju põnev, vaata. Et kuidagi ikkagi teil on midagi ühist rohkem. Ja nemad olid siis, mees oli Austraaliast, naine oli Šveitsist, elasid Inglismaal, kunstnikud. Ja siis me hakkasime rääkima, millega keegi tegeleb. No ja kui sa ütled, et üks asi, millega ma tegelen, on jutuvestmine ja hakkasime sellest rääkima, siis see mees ütles mulle hetkel, et kuule, tahad, ma räägin sulle väga hea loo. Siis ma tegin suured silmad, ütlesin, et seda lugu ma olen just otsinud. Ma olen otsinud väga head lugu. Siis ta rääkis mulle ühele. See lugu räägib millestki väga olulisest meie elus ja alati, kui lood tulevad minu ellu, siis nad tulevad mingil olulisel hetkel, kus sul on vaja selle loo õpetust. Ja sel hetkel mind see lugu väga toetas. Ja see lugu kannab mind. See on üks mu lemmiklugusid tegelikult. Aga see on jälle vaata. Super! Valikute küsimus, eelistuste. Aga lugu on selline, et kunagi väga-väga ammu, iidsetel aegadel, elanud üks rahvas ühe jõe põhjas, ühe kiirevoolulise jõe põhjas, laia kiirevoolulise jõe põhjas. Mis nad seal elasid, seal oli hea rahulik. Keegi ei tükkinud nende maa peale, keegi ei tahtnud neid maalt ära võtta, keegi ei püüdnud neid kuidagi maksustada. Nad said seal rahulikult elada. Aga selle jõe põhjas elamisega on üks asi. Vesi ju voolab ja mitte aeglaselt, vaid kiiresti. Ja nii siis nad pidid lihtsalt ühe asja ära õppima, kuidas käib jõe põhjast kinni hoidmine. Niisiis neil oli selleks mitusada aastat olnud ja nad olid selle päris kenasti ära õppinud. Neil oli erinevaid koole ja lausa ülikoole, kus õpetati, kuidas täpselt käib see jõe põhjast kinni hoidmine. Aga selle rahva seas sündis üks väike poiss, üks mees ja temal oli üks küsimus, mis ei andnud talle mitte kuidagi rahu. Ja see küsimus oli see, et mis oleks siis, kui õige laseks lahti. Ja nagu lapsed ikka vaata küsivad. Ja tema küsis, täiskasvanutelt küsis, et ma vaatan, et kõik te hoiate siin kinni, me hoiame kinni, aga et mis oleks, kui laseks lahti. Ja teised ütlesid talle, et mis küsimus see on? See on väga rumal küsimus. Mis juhtub, surma saab. Unusta see ära isegi mõtle sellele.
noh, nii ta küsis seda küsimust, ta sai aru, et seda küsimust on parem mitte küsida. Aga see küsimus sai tema südamesse ja nii ta elas aastaid. Aastad möödusid, mees oli oma parimas eas ja ta mõtles, et ühel päeval ma suren ju niikuinii. Ja kuna see küsimus ei anna mulle rahu, ma pean teada saama, mis saab siis, kui ma lasen lahti. Ja nii ta otsustaski, et ta laseb lihtsalt lahti. Ja siis ühel heal päeval ta lasigi lihtsalt lahti ja mis juhtus? Noh, jõgi haaras ta kaasa, rebis ta ülesse, surus vastu põhja, rebis ülesse, surus vastu põhja. Ja päris valus oli. Ja mees sai veel jõe põhjast kinni kividest ja jäi püsima. Ja muidugi teised nägid, mida ta oli teinud ja neil tulid tema juurde mööda jõe põhja, kuidas nad saivad. Tema juurde ütlesid, issa, mida sa teed, see oli õudne vaadata, sa oleks võinud surma saada, vaata, kui sa välja näed. Et palun ära enam nii tee. Ja ta ütles, tõesti, see oli kõige rumalam mõte. Et ma kindlasti ei tee midagi sellist enam. Ja noh, aga sellega on nii, nagu sellega on. Aastad mööduvad ja haavad paranevad. Ja nii temagagi. Mees oli juba päris eakas. Ja kuidagi sai aru, et see küsimus ikkagi pakitseb. Sest et valu oli ununenud, aga see tunne sellest, et ta vahepeal lendas. Nii ta siis mõtles, et ühel päeval ma suren niikuinii, heakene küll. Nüüd ma lasen lahti lõplikult. Ja ükspuha, mis juhtub, isegi kui see lõpeb minu surmaga, ma ei haara enam jõe põhjast kinni. Ja järgmisel hommikul seisist oma maja ees ja päike valgustas jõe põhjas tärkavat elu, siginat ja saginat. Ta hoidis kõvasti ukselingist kinni, nagu ikka seda tehti. Ja lasi lahti viimast korda. Lasi lahti, jõgi rebis ta kaasa ülesse, surus vastu põhja, rebis ülesse, surus vastu põhja, ülesse, vastu põhja. Aga tead, mida edasi? Seda pehmemalt jõgi rebis seda üles, seda pehmemalt surus vastu põhja, kuni ühel hetkel ta puudutas jõe põhja ainult siis, kui ta ise seda tahtis. Ja nii ta lendas koos jõega alla voolu. Lendas ja lendas. Ja see talle väga meeldis. See oligi see, mida ta oli igatsenud. Aga polnud osanud teada, kuidas see käib. Aga seal allavoolu elas üks teine rahvas. Nemad olid seal mitu tuhat aastat elanud. Juba nii ammu, et polnud päris selge, kui ammu. Ja nendel loomulikult oli väga peened õpetused selle kohta välja arendatud, kuidas käib jõepõhjas kinni hoidmine. Neil olid erinevad koolid ja ülikoolid, erinevad teaduskoolkonnad, kes rivaalitsesid selle üle, kuidas on see õige viis. Ja neil olid ka erinevad religioonid, sest oli suur rahvas, kellel olid erinevad arusaamad sellest, milline on see õige jõepõhjast kinni hoidmine. Ja nad olid isegi pidanud suuri kodusõdu kunagi. Ja hetkel valitseski üks religioon oma selge arusaamisega sellest tõest, kuidas käib see õige jõepõhjast kinni hoidmine. Ja kõik tundus nagu hästi. Ja siis tollel päeval näeb see rahvas, kuidas üks mees lendab üle nende. Ja nad saavad kõik aru, et nad näevad seda koos. Noh, nad siis hüüavad tema poole, et palun õpeta meile ka, kuidas lennata, me tahame ka lennata. Ja mees hüüab neile, et te lihtsalt laske lahti. Ja siis nemad ütlevad, aga me ei oska. Me teame kõike kinni hoidmisest. Aga me ei oska lahti lasta, me ei tea, kuidas see käib. Et palun tule siia, me anname sulle kõik, mis sa soovid. Tule siia, õpeta meile. Ja siis ta ütleb, et vaadake, sellega on selline lugu, et mina enam kinni ei haara jõe põhjast. Te lihtsalt laske lahti. Ja neid, kellel oli siis oskust seda kuidagi teha, need mõned lendasid koos temaga, aga ülejäänud jäid sinna maha. Ja räägivad ilmselt siiamaani lugu mehest, kes kord lendas neist üle. Selline lugu. Nii hea lugu. Millest see lugu siis räägib, eks ole? Ta räägib ju lahtilaskmisest, ta räägib kiindumatusest. Ja kiindumatus ei tähenda seda, et me ei tunne, vaid et me lubame muutusel juhtuda. Et kunagi, kui ma olin Londonis ühes instituudis, siis selle instituudi juhtprofessor ütles mulle, et vaata, et inimesed usuvad, et jätkusuutlikkuse eelduseks on stabiilsus. See ei vasta üldse tõele. Jätkusuutlikkuse eelduseks on kohanemisvõime ehk adapteerumise võime, et seda me näeme kogu oma keskkonda, looduskeskkonda vaadates. Kohanemisvõime, millega siis? Ikka muutustega, iseenda sees ja iseenda ümber. Mul on nii hea meel, et sa tulid jutustama siia
kamina äärde. Aitäh sulle, et sa tulid. Need lood olgu siis teile inspiratsiooniks ja naudinguks, sest et naudingutega jätkame. Muinasjuttude juures tuleme nüüd kokkama ja kokkamise juures on üks hästi oluline aspekt ja see on naudingud. Nii et täna on minu külaliseks Epp Kärsin, kes on naudingute koolitaja. Tere hommikust! Ja meie toit on täna ka selline, mis toob naudinguid igasugustele inimestele, sest et täna sina teed esmakordselt Ela hästi ajaloos ja meil on juba 3. hooaeg käimas. Sina teed siis loomse toidu ja mina teen taimse toidu. Ma olen kunagi töötanud kokana ülekaalulistele inimestele ja nad võtsid minu käe all väga toredasti kaalust alla. Kõige suuremat kasu said ilmselt sellest enda naised. Sellepärast, et kui mehe kehakaal alaneb, siis ka tegelikult mees muutub palju elavamaks. Et täiskõhuga naudingud ei ole kindlasti nauditavad. Ja selline toit, mida mina täna teen, see on hästi kerge. Seda võikski võib-olla õhtul süüa, sest siin on kõik asjad on nagu tasakaalus, et siin on punapeet, siis on väga hea kreekapähkel ja ka tegelikult kana, mis ei ole väga rasvane. Teemegi siis niimoodi, et mina teen lihtsalt kõrval sarnastest komponendidest ühe taimse toidu ja mina siis võtsin siia, ma kasutame tegelikult samasid asju, aga ma võtsin juurde ühe vegan juustu ja siis tofuviinerid. Sa teed saate pärast praegu kummikinnastega või kodus, kuidas sa teed? Praegu mul on ebamugav, mul ei ole kraanikausti siin kõrval kohe, et ma saaksin käsi minna pesema ja siis mul on lihtsam teha nii, et ma lihtsalt võtan need kummikinnad vahepeal käest ära. Et ma korjan kõik ära selle, mis mulle siit ei meeldi, võtan ainult puhta tailiha osa. Ja kuna ma teen kogu selliselt, ütleme ainult ühele inimesele ehk endale praegu, siis ma väga palju seda kana teine tükk jääbki ilmselt alles. Ma isegi ei mäleta, mille ma kana söö viimati, ma pean mina ei söö väga loomaliha ega sealiha, aga kana ja kala ma söön. Ja kui ma teisipäeval käisin mehe tervise konverentsil, siis tuli välja, et meil Eesti meestest on 60% ülekaalulised. No isegi iga 4. koolilaps on ülekaaluline. See on tegelikult väga suur probleem, epideemia ja kui mina kui naudingute koolitaja, siis mis see juhtub esimese asjana, kes mees on ülekaaluline, kannatab suguelu, sellepärast, et veretestosterooni tase hakkab langema, östrogeeni tase hakkab tõusma ja võivad tekkida erektsiooniprobleemid. Ja samas on see väga suur ohumärk, kui mehel on tekkinud erektsiooniprobleemid, siis juba 4-5 aastat hiljem on südame-veresoonkond. See on esimene ohumärk. Mina teen kodus kogu aeg põllega toitu. Mul on väga ilus enda põll ja ma ikka tunnen ennast kodus päris kokana. Ainult müts on puudu. Aga mulle meeldib toitu teha, süüa teha. Ma teen seda väga harva, kui mina süüa teen, siis on see ikka pere jaoks selline pühalik hetk. Ma ei söö kõhtu kunagi täis, kas sa tead miks? Nii? Sest täiskõhuga on väga kehva seksida. Ja sa kunagi ei tea, millal võib asjaks minna, eks? Just. Minu toit on valmis. Super. Tead, mis see? Vahetame kohe ära. Ma lähen nüüd siia panni juurde. Seda sama toitu võib ka teha ahjus ja palju suuremas koguses, niimoodi, kui on suur pere ja kuna see valmistamise aeg on nii lühikene, läheb hästi kiirelt ja on ka väga maitsev. Tänaseks ma olen koolitanud üle 13,500 inimese ja Eestis ei ole kunagi keegi nii palju vist seksist rääkinud kui mina. Mina räägin seksist nagu kartulisalatist, kuidas lõigata, hakkida, keeta, koorida, kui suured tükid ja väikesed tükid. Nii, aga kuidas sa nüüd säilitad seda erilisust, kui sa sellest kogu aeg räägid ja see on kogu aeg, et kuidas see maaga nagu säilib, eks ju, sulle? Et mismoodi? Ma pean ütlema, et mul ei ole kunagi kahte ühesugust joonimassaaži või lingamassaaži või kahte ühesugust vahekorda. Kuna me oleme mehega nagu nii avatud, siis me saamegi kogeda ja minna iga kord nagu järgmine tase. Ma olen vahest mõelnud, et kus on see lagi? Seda lage ilmselt minu elus küll ei ole. Ei, see on hea mõelda, et lage pole, eks? Aga ei olegi, ja just sellepärast, et ma olen nii avatud, et mul ei ole niimoodi, et ütled mehele, kas sa saad, kus sa nüüd teed, sinna küll ei tohi panna, eks ju. Mulle kõik sobib, palun. Võtan kõik vastu, mida mulle head pakutakse. Aga sa tegeled ka koolilastega? Ja koolilastega nüüd ma olen juba rohkem kui aasta seda projekti vedanud, see on pilootprojekt. Ma eile tulin just lähtekoolist, kus oli siis 7.–9. klassini loenguformaadis. Ja luban alati kuulata ka kooli direktoril, luban kuulata õpetajatel, kes tahavad. Ja üks õpetaja tuli, sotsiaalpedagoog tuli minu kõrvale, ütles, et tead, et see peaks olema kooli täiesti õppekavas. Ma olen alati mõelnud kusjuures, et see on nii ebanormaalne, et koolilastele on porno kättesaadav, küll aga sinna juurde rääkida nagu päriselt intiimsust ja seksist, seda ei ole. Et nüüd on sina täidad ilmselt selle kohe ära, eks ju? Väga suure osa ma räägin emotsioonidest, räägin sellest päritoluperest,
kui väga, missugune on ema-isa suhe, kuidas me selle enda sisse integreerime, kuidas me sedasama mustrit kordame, räägin emotsioonidest, räägin ei ütlemisest, kuidas öelda ei, sest see on nii tähtis, et sul on enda piirid ja noortel on ka see, ütleme see popp-olek, eks teised teevad, et mis mõttes mina nüüd ei tee, eks. Ja siis räägin hügieenist, hügieen on hästi-hästi oluline, väga-väga suur osa sellest. Nii paljud lapsevanemad kardavad, et appi, et kui lapsele seksist rääkida või seksuaalsusest, mis on tegelikult inimesel väga loomulik ja sünnist saati juba meil olemas, on lapsevanemad, kes kardavad, et äkki siis lapsed hakkavad liiga varakult sellega tegelema. Aga mis on uuringud? Uuringud tõestavad täiesti vastupidist, mida rohkem laps teab seksist, seksuaalsusest, ohtudest, turvalisusest, kõigest sellest, seda hilisemaks lükkub tema esimene vahekord. Meil on lapsega kokkulepe, et me jagame üksteisega kõike ja tema tõesti... Kus sul laps on? Mul on laps 11-aastane, saab kohe varsti 12 nüüd suvel, aga et... Sul on tütar? Mul on tütar, jah. Ma väga tahtsin tütart ja mul on üks ainus tütar ja ma olen väga-väga rahul. Et temaga meil oli kokkulepe, et me jagame kõike ja ta tõesti teab kõigest. Kui ma tulen koju ja mul mingi teema, no võib-olla ei tahaks nagu kohe, ütleb emme, mul on tunne, et sa tahad minuga rääkida. Ja siis ta peegeldab mulle tegelikult tagasi seda, kuidas mina olen temaga olnud. Ja kui ma koolides käin lastele loenguid andmas, küsin, et lapsed, et kas te jagate enda sisemaailmast kõik, enda hirmud, häbid, soovid, ebaõnnestumised, siis mida enamus noored ütlevad? Ei jaga. Muidugi. Ja siis ma küsin, aga kas ema-isa jagavad? Ütlevad ei, aga vaat see ongi see põhjus, meie vanematena peame kõigepealt olema hästi avatud oma lastega, kui me soovime, et nemad jagaksid meile oma saladusi. Nii hästi ütled, sest et lapsed teevad ju nii, nagu me teeme, mitte nii, nagu me ütleme. Jah, just. Millised koostisosad siis suurendavad naudinguid või kuidagi ergutavad sellist naudingute tajumist järgselt? Mul on isegi selle kohta täitsa teine osa lingamassaaži eraldi see tabel sellest, aga praegu, mis banaan tuleb kohe meelde, siis olid seal mandlid, siis on, ütleme, ananas tegelikult, võib-olla teda ei, miks on ananas hästi hea, just meestele kui naistele, ta muudab meid maitsvamaks. Ananas ja kaneel muudab sperma maitset. Vastab tõele? Vastab tõele. Nagu mees ja põluta samal ananassi, siis on ikkagi mõru. Ja ananas teeb magusaks? Jaa. Okei. Ja miks on üldsegi nagu veel selline, see mõjub, kui mees maitseb nagu ananas ja naine selle kõik endale omastab, eks ju, limpsab kõik viimse tilgani, siis see mõjub ka meile seestpoolt väljapoole. Aga ja teiseks kindlasti ka, mis suuseks teeb naisega. Hoiab näolihased toonusas. Aha. Et see on väga hea harjutus. Nii palju siis naudingute rohkest toidust ja mismoodi seda süüa. Meie toidud praegu said valmis. Sul on siis suitsukana, sinijälitus, juustu, kreeka pähklite roog. Ja mina siis olin inspireeritud Epu retseptist ja soovisin seda teha vegan variandina. Epuga me nüüd maitseme ära need toidud, proovime, lükkame kahvli sisse. Ma ei ole ammu retsepte leiutanud väga või sellega tegelenud. Mulle nii meeldib, et sa mind inspireerisid nagu sellest suunas praegu liikuma. Väga tervislik kamps. Ja väga kerge. Mina tahan sinu oma maista ka. Ma ei ole seda tofu, seda, mis assi see sul on nüüd siin. Sul lõhnab soolasemalt ja suitsusemalt kui mul. See tuleb sellest, ma arvan, et see sinijälitus just annab nagu mõnusa meki juurde, on ju. Ja mul oli veel võimalus lisada siia seda taimset majoneesi. Täitsa 2 erinevat maitset, täiesti erinevad. On ju? Täiesti erinevad, nagu ütleme sarnased komponendid, aga mul on küüslaugune ja sojakastmine, sul on suitsune ja selline soolakas. Mulle maitseb enda oma rohkem. Mulle maitseb enda rohkem. Nii tore. No ongi õiged toidud just saime. Oota, aga ma tahtsin tegelikult proovida seda sükest majoneesi kreemisust siia juurde lisada, et mis siis saab. Nii et mulle meeldis see küüslaugu sojakastmine tofutükk paremini kui majoneesina. Väga hea. Okei. Issand, kui super. Kuidas tuleb õigesti kallistada?
nii, oota, ma tean küll. Ma tean. nii, no kuidas tuleb, ütle sa. Võiks õpetada tegelikult nipimeestele, kuidas tahate teada, kuidas mehed, kuidas naist maha raustada. Nii. Nad peavad nägema jälle sinna poole. Näevad nad. Nii. Et naine, kui on täitsa vihane kuri, on ju. Nagu mina praegu. Ja, näiteks. Naist ei tohi kunagi jätta üksinda oma emotsioonidega. Ma olen küsinud meeste käest, mis te teete, kui naine vihane kuri? Üks ütles, et võtan õlle, lähen garaaži. Ühesõnaga, kui sa tagasi tuled, kui naine on ikka veel väga vihane kuri, võtan teise õlleks, lähen garaaži. Kunagi ei tohi nii teha. Pöörasel naisel tuleb võtta kinni, mis sul viga on? Tule siia ja hoiad teda nii kaua, kui ta rahuneb maha. 3-5 minutit sobib hästi. Ja südamed on alati koos. Tead, aga mina pean ütlema, kuidas mulle meeldib olla kallistatud. On niimoodi, et ma panen mehe õla peale, panen oma pea ja siis ta paneb oma käed minu ümber ja siis ma nagu kaan selle mehe energia, suure energia sisse ära. Ja mida see sulle meenutab? Siis, kui sa olid väike laps, kui ema sind niimoodi kaisutas? Ma tunnen ennast hoituna. See meenutab mulle turvalist ja hoitud tunnet, usaldushetk on väga ja hästi siuke intiimne lähedus. Just. Nii peaks ikka naine ennast kogu aeg suhtes tundma. Ja mees ka. Ka mehed tahavad hoidmist. Issand, kui hea, et meil tuli täna saatesse. Mõtle, kui palju uut infot kindlasti väga paljud kuulsid. Olge inspireeritud, elage hästi. Kohtume juba jälle nädala pärast esmaspäeval. Kohtumisteni. Et ma imetlen oma meest. No sellest me just rääkisime. Ja tema imetleb, et mille pärast sa kellega koos oled, on ju. Sa oled nii äge millestki. Ja mina ei suuda üldse oma mehest käsi eemal. Olid hommikul vara juba kohe, teed niimoodi rabad. Ja kui on äge mees, siis raaks. Siis hakkavad kohe näpud tööle.